Maredehita 257 Fubut Patung Pelea. Ale debata saya marlo meniro hamaho majalo pelean roti do anggur nang sopoh kami tuho diron napahot pardonga saripion nabadiyaon saya ramoti mari pene baru di bagansan holong muna sotara sami asana sida nang pinadumu di bagansan sakramen pardonga saripionon boy gabi pelean na khusus di rupamu marhi de Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhani madongani hamu. Nama kamu dongani Tuhani. Taba hehema rohata. Tuhani. Mado moliate mahita tutuhat debatata. Patut jala tamasi tutu ulau jala halon nami do sadihari jala manang didia pe mado moliate dohami tuho ale Tuhan. Amana badia debatana marhuaso jalan manotto asa parkue ni horong niakka rumah tangga mana bayi bilangan niakka anak kombo ay maghite papainat dohot horong ni roham ale Tuhan di bagan san hatongamomu dia tuhodo asa pinopat na tubuh lamanggohi portibion di Kristus Tuhan nami mahite-hite ibana rapon akka suru-suruan do sudena badia hupuji hami maha tongamum masadi kuhut mangide
diei ale Tuhan tamadoho pujian dinasa na mangulu. Asa disaddo tanoon isubaho duho pilihan na pita bayan hamuliaw diguan. Di bahini pwede kede kami ma ho aleyamang barbadiay ma pilihan na sokonon marhite ko ito di perbadia asa gabe daging dohon muda ni anakmu Yesus Kristus Tuhan kami nau pasahat Tuhan dalam ekaristi na badiaw. Ay diborngin ujutar jehe ibana dibuat ibana ma roti didok ma moleate kuhuk ma mujiho diponggoli ma roti i laus di barleon tuaka sisianda kuhuk dido jalo hamu jalapana kamu ma omma dagiku na minasahat kumokok pamu. Suang songoni muse dung silung mangani dibuat tiba nama panginuman didok ma moleate mamujiho dileho ma panginumani tua kasih sianna tuhut didok jalo hamu cara sude mahamu minum sianon oma panginuman na harisi mudarmu nabaja kon badan nai baru jara namaton nani seo doi humoko pamuk doho na torok bahan hasesan di dosa ulang hamu mai gabe parningotan diau. Oma pamusatan niluhut persaulian na hina porseani. Amatem Tuhan ku bari tahun kami. Hareon mudah dindakon kami. Haroromu sogodoku Wingot kami do ale Tuhan sitaon ni anak mi nama boan hatuau do hana naik na tu surgo kubai mahami do harona sogot mantat hasang abon lau susabau kami do peliana pitaon son hamno ya teon mi rohanami tuho kubangi do hami tata ma pelian ni huriamon jala parrohahom ma pelian ni anak musadiri naon pada mehon kami dohoto patogar mahami markite daging dohot mudar nasun badiaon laos gohi mahami dohoto di porbadia asa gabe sada hatopan nama mulu di bagasan Kristus. Saya diperbadiai ibana mahami gabe sada pilihan nama notong di jolom asa tau hami gabe planean ni harajaumu rabdohot akan ang pinilitmu terlumu bima rabdohot Maria na sohabubuhan ina ni debata dohot Joseph na badia orwanay. Aleamang sayang gia mamarhite pelean pardengananon lam tarhilala pardamaian dohot haluau di sadok portibion pahok mahapor siyaw dohot holong ni huriam na di perdalanan dope di tanoon rapon na posom paus nami Franciscus uskup nami Cornelius Sipalu sude uskup malim diakon dohot parhalado ni huriam dohot sadok bangso haholonganmu. Kupangido hami tuho pahot ma naposom Rico Aloysius Sidabuta dohot Royanti Sinaga marhite pasu-pasu pardonga saripione nunga ditogihoko na sida di bagasan las niroham sahatuari pamasung-masuonon say diradoti jala di parmuluhon na sida ma padan naong jinanjihon
diadopamu, saleleng mangulu di tanahon. Makirim do hami asarab doho nasida, hami pe marjabar di hamuleamu nasaleleng nileleng na marhide Kristus Tuhan nami. Marhide hide ibana, rabdo ibana laus ibagasan ibana, totong dosa tuho, ale bata manasunina gugu. Di bagasan nasadang nitur di porbadia, nasa sobarohot hamuliaon, saro di saleleng nileleng na. Martangiang mahita ale debata marhite huasom nungarito paho nasa na adong sia naso adokkian dungia turhokko hasianganon sia mulana jala dito paho jolma tumiru rupang di pasato do tu bawai sahala boru-boru nagabe pangurupi baik donganna naso hasilangan. Dang dua benasida alai nunga gabe sada daging jala dia jarro kodo naung pinadomum dang gabe bui siramon. Ale naposomon royanti borsinaga ima niolion dot holong niroha nang dame. Sayang dia ma ibana totong mangihuton tiruan ni akka boru-boru na badia puji-pujian nasir di deo di buku na badia. Sayang dia ma didongani ibana marhite hapat tunong jala totong makaholongi sasaong holong ni Kristus sadiri nang makaholongi huriana alani inu pangiduhami tuho ale Tuhan sayang dia makana posomo totong mia di bagana sana porsiaon jala gabe si panguloi patimu sayang dia manasida na dua naung gabe sadaripe gabe halak na boisi turuon ala hinauli doho hinadengan ni ngulu nasida sayang dia manasida naung dipahot berita nauli gabe siti dangi ni Kristus di rokan ni culma. Dosa ni pertibion martua mana akan nyarawan tuhaloan ni biru birui Ale Tuhan nasuka maroa kajaponmu ale ukma atas sari jadi yasma au naposom.
Siapakah aku di hadapan-Mu Tuhan, Kau curahkan cinta-Mu. Apakah artiku bagimu, cinta-Mu setia selalu. Pantaskah ku menyambut tubuh darah-Mu, karena banyak dosaku. Sering ku ingkari cinta-Mu dalam langkah hidupku. Ampunilah aku, ampuni kelemahanku, ampuni dosaku dalam kerahiman-Mu, agar ku mampu wartakan kasih-Mu di dalam hidupku. Bersihkan hatiku dengan sucinya cinta-Mu, jadikan hatiku istana cinta-Mu, tempat yang layak untuk bersemayam, tubuh dan darah-Mu, tempat yang layak untuk bersemayam, tubuh dan darah-Mu. Ale Tuhan nga parsidohot kami di pertemuan na pinatupang upang iluhami sayang dia ma nasida ang pinasa dalam hide sakramen patungas halipeo totong masihoho roha dopakko jala bataliason buan mutusuli joma marhi de Kristus Tuhan kami. Sarga puji tapa sangat Tuhani, Dewata para siroha godoni, hai hahodong kondo Tuhan Dewata mati hawanai. Sarga puji tapa sangat Tuhani,
Kristo ina nahu haholongi hami tumas saya situtuyo rohanami sadarion nunga marpadan hami na dua ngaikon marsi haholongan salilin hami mangulu urupi mahami ditanyangmu asagabi ribe dabadia jalangading dan ribe nami. Santa Maria, kanya ko mahami, asalamantong holong ni di kilas miroha, doa tasak miroha, dingoluni rumah tangga nami. Sayang gia matolap jala margogo, hami pajak ko rumah tangga, nama duma jala martua. Ale Maria, ina paholong roha, tanya kon hami tu anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Tabi ko Maria nagokasi dinongani Tuhan idoho holo na pinasupasu sian akka buru-buru jala pinasupasu do parbueng ibutian mu Yesus. Oh Maria, Maria, ina ni Dewata, anak Tuhan kami berdosa, semua itu dikira kami. Amin. Sayang kia madebata ama pargogo na suatu dosan mangaramoti hamu di bagasan holong dohot hasadaun asadabe ni Kristus mia di bagasan diri muna nang ditonga ni bagas muna. Amin. Sayang kia mahamu di pasu-pasu debata marhide pinopar dabotan parsaulian sianaka ale-ale nang todong jalamat parsauran naringgan tusude jolma. Amin. Sayang gia mahamu gabi sitidang ini holong ni debata di tanoon jala barroha nau libasa tuaka namar sitaunon doho namar hakurangan asa hadua mardonga mauliate ditemu-temu nasida hamu di ingaran ni debata nama noktong. Amin. Jala debata nasun hina gogoima mamasu-masu hamu sarhudna ama dohot anak dohot di porbadia. Amin. Akadongan na hinaholongan sanali nunga sumbe ulang na karesi na badia doho pamasu-masuan pardongan sarito ni siriko alusu sidabutar doho royanti sinagaum. Maulia terima di Dewata. Borhat mahita lama katidak kondenggan bahasa ni Tuhan ini. Amin. Terima kasih ku ucapkan padamu atas dia yang kau berikan padaku. Sekian lamanya ku berdoa menunggu menanti janjimu Tuhan. Berdoa menunggu
kasih ku ucapkan padamu atas dia yang kau berikan padaku. Sekian lamanya ku berdoa, menunggu, menanti, nanti janji-Mu Tuhan. Tulang rusuk yang aku nantikan, Kini ku dapat mendampingi-Mu. tulang rusuk yang aku nantikan, Kini ku telah jadi penolong-Mu. kita berdua menjadi satu dalam kasih-Nya, menjadi satu